50 lira versen yeter, yeni telefon. Kızım git, deli misin nesin? Telefon almak ister misiniz? Yeni telefon. Yepyeni. Sarıcan, doğru anladığından eminiz değil mi? Biraz hırpalandığımda belki aklı yerinde değildir. Takas benim istediğim gibi olacak. Bir yanlış yapılmayacak. İstediğim saatte, istediğim mekanda olacak. Tamam dedim, tamam! Tamam Orhan! Güzel. Efendim? Hafız. Komutanım? Şimdi beni iyi dinle, tekrar etmeyeceğim. Emredersiniz komutanım. Çolak'ın yardımcısı yanınızda mı? Evet, hala sınır ötesindeyiz. Karayoluyla ilerliyoruz. Tamam, Çolak yanımda. Ne? Sakin ol. Beni size verip yardımcısını alacak 1 saat sonra. Komutanım, siz ne diyorsunuz? Takas yapmak mı? Yakışır mı bize? Beni öldürsünler mi Hafız? Komutanım, bu durum beni aşar. Yardımına ihtiyacım var. İşkence altındayım. Korkuyorum, takas olacak. Tamam komutanım. Erdem Yarbayıma durumu bildirip döneceğim. Enteresan. Neyse be Sarı. Üzme canını. Bakarsın bir daha yakalarsınız. Henüz evet demediler. Bekle. Diyecekler. Evet diyecekler. Bir tek senden hayatta vazgeçmezler. Nasıl yani? Ne takası Hafız? İmkan yok. Yavuz komutanım, korkuyorum dedi. Madem korkuyormuş, ne gerekiyorsa yapın. Emredersiniz komutanım. Konuyla ilgili yetkili istihbarat birimlerine gerekli bilgilendirme yapacağım ben. Anlaşıldı komutanım. Takası yapıyoruz. Siz mekanı ve saati bildirin. Mekan ve saat için benden haber bekleyeceksiniz Hacı Dede. İlginç gelişmeler oluyor. Takası kabul ettiler. Alın götürün şunu. En ufak bir sıkıntı istemiyorum. Tertemiz olsun. Büyükelçi yine de hoşlanmayacak bundan. Sikeceğim büyükelçini. Ne oldu ya? Ne olacak?
Yavuz Bey, yine telefonu kapalı. Ya insan bir mesaj atar ya, eline mi yapışır? Aman sen de alışamadın mı hala? Nasıl alışayım ya? Alışacaksın işte. Alışamıyorum. Alışman gerekiyor. Tamam. Alıştım, tamam. Heh, şöyle. Alışamıyorum ki. Bahar, duyuyorum. Alışırsın ya. Ya alışmak zorundasın en azından. Alış. Allah'ım bana sabır ver ya. Yine bekleriz. Vallahi biraz böyle alelacele oldu ama. Güler abla, Feyzullah'tan haber yok değil mi? Güzelim, biliyorsun operasyon bilgileri gizlidir ve kimseyle paylaşılmaz. Ben de bilmiyorum neredeler, ne yaparlar, ne zaman dönerler. Yok kızım sen korkma. Benim fezminatörüme hiçbir şey olmaz ya. Onun arkasında aslan gibi abileri var. Feizminatör? He. Anneciğim, yalnız onun lakabı Feyziminatör değil, Çaylak. Çaylak diyor baba. Kız benim oğlum uzman çavuş, uzman. Uzmana hiç çaylak denir mi? Doğru. Babacığım, Canım söyle. ya senden bir şey rica edebilir miyim? Tabii canım söyle. Ben burada biraz kalsam olur mu? Kızım olur mu öyle şey? Babam, lütfen ya. Bak, kalayım zaten vedalaşamadım da. Güzel kızım saçmalama. Ya babacığım, bak hem Güler abla da kalırım. Güler abla, olur mu? Tabii olur ama tabii baban daha iyi bilir tatlım. Ama içiniz rahat olsun. Kalsın ne olacak? 2 gün bir sorun olmaz. Bak Güler Hanım da öyle dedikten sonra. Olsun kalsın. Peki o zaman. Güler Hanım o zaman kızım size emanet. Hiç merak etmeyin. Hadi madem biz de yola koyulalım artık ha. Hadi. Anneciğim, öpeyim. Senin anne dillerini yerim ben. Hoşça kalın. Hadi güle güle kızım. Hadi annem. Canım benim kendine iyi bak. Babacığım. O zaman iyi yolculuklar. Hadi. Buyurun. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar. Çok sağ olun. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Kız geldi. Torbacı da birazdan gelir. Çocuklar, alışverişi beklemeden hareket etmiyoruz. Tamam başkomiserim. Para. Ama boğaz. Bu kadar bulabildim. Torbacı ortalarda yok. Çocuğu yollamış. Muhtemelen etrafta polis var mı diye bakıyor. Koşun! Dur polis! Kıpırdama! Biriniz kızın peşinden gitsin. Dur kaçma polis!
En ufak bir yanlışla komutan ölür. Sakin olun. Sadece takası yapıp komutanımızı alıp gideceğiz. Gönderin. Aynı anda. Ne bu şimdi? Takas komutanım. Oğlum gidiyor adam. Giderse gitsin komutanım. Sizden önemli değil. Sizi aldık ya komutanım, gerisi mühim değil. Lan saçmalamayın, nasıl salarsınız adamı? Siz beni takas edin demişsiniz. Siz ciddi misiniz? Korkuyorum dedim ben size. Ne demek korkuyorum? Bilmem. Ne demek komutanım? Lan siz beni delirtecek misiniz? Korkuyorum dedim, şifreydi o. Ne yapın ne edin, adamı salmayın dedim. Takası yapmayın dedim. Tüm silahlı kuvvetleri ele geçirdik şu an. Manyak mısınız? Nasıl anlamazsınız ya? Şşş. Kaçmış. Yakalarız başkomiserim. Durun. Bizi tuzağa çekiyor olabilir. Delik deşik olmanın anlamı yok. Yakalarız bir şekilde. Komiserim, orada bir tane çanta var. Oh. Otlar. Her şeyden var. Alo? Uyuşturucu almaya gelen kız birini rehin aldı. Ne? Hemen buraya gelin. Tamam geliyoruz. Ne olmuş? Uyuşturucu almaya gelen kız. Birini rehin almış. Hemen doktorunu arayın. Neydi kızın ismi? Bahar. Dur ben ararım. Koşun. İyi misin? İyiyim. Çolak seni gerçekten seviyormuş. Çok seviyormuş, sağ olsun. Öldürmeyi başaramadı, bu yola başvurdu tabii. Bu işler böyle. Öldürdüm onları. Hepsini geberttim. İstediğinizi yaptım. Yalvarırım çıkarın şunu. Çıkarın şunu üstümden. Lütfen çıkarın. Tamam. Hayır.
Kalk ayağa, kalk, kalk, kalk. Fason lan o. Kalk. Geç içeriye, geç. Yaramaya. Geç içeriye, geç. Geç. Oğlum ne adamsınız siz ya. Komutanım nasıl ama? Tereyağından kıl çeker gibi aldık adamı. Çolak'la babayı aldı komutanım. Aslanlarım benim. Hadi. Kızım sakin ol. Sakin ol. Bırak kadını. Bırakın beni yoksa öldürürüm. Sana bir şey yapmayacağız. Ben hapiste yaşayamam. Ölürüm orada, ölürüm. Safiye'ydi değil mi adın? Evet. Safiye bak. Şu an yoksunluk sendromu çekiyorsun. Mantıklı davranmıyorsun. İnan bana sana yardımcı olmak için buradayız. Yaklaşma. Tamam. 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 Tamam bırakın gelsin. Safiye. Safiye bak ben geldim buradayım. Gelme. Bahar. Dikkatli ol. Safiye. Bak yanındakinin bir suçu yok. Sen de biliyorsun bunu. Bak bu yaptığın işleri daha da zorlaştırır. Ya benim ihtiyacım var, ihtiyacım. Biliyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Söz veriyorum üstesinden geleceğiz beraber. Tamam. Safiye bak güzel güzel konuşalım. Tamam mı? Halledeceğiz. Söz veriyorum sana. Ne olur hayatım hadi indir elindekini. Tutuklayacaklar ama beni. Hayır. Hayır kimse seni tutuklamayacak. Yoksunluk çektiğini biliyorlar. Tutuklamayacaksınız değil mi? Tutuklamayacağız seni. Söz mü? Söz. Safiye. Bak canım. Biz bunları beraber daha önce de konuştuk. Başına bir şey geldi mi? Gelmedi. Hadi sakin ol. İndir elindekini. Bak yaklaşıyorum sana yavaş yavaş. Sakin ol tamam mı? İndir elindekini. Yanındayım ben. Söz veriyorum hepsi geçecek. Lütfen. Gel. Hadi tamam. Öyle şükür be. Geçti her şey. Gel. Bizim Zula'yı kaptırmışlar yine. Bu kaçıncı? Yine ne oldu? Sorun ne? Şu emniyet müdürü yok mu? Kenan Kara. Polis, asker ne varsa saldı üstümüze. Düşmüyor adam yakamızdan. Kendisini anlatırım aslında. İyiyim komutanım, gayet iyiyim. Çolağın adamı da bizimle. Bizim çocuklar çok iyi iş başardılar. Tamam. Hadi hemen buraya gelin. Assubay Çavuş Şen. Komutanım, Karabayır Emniyet Müdürü buradalar. Sizinle görüşmek isterler. Kenan Bey mi? Evet komutanım. Yakında yeni bir mal gelecek. Büyük bir parti. Seni orada kullanacağız. Kenan Kara'ya gelince ona da güzel bir sürprizimiz olacak. Derman artık çok sıkıldığını söyledi. Tamam. Kenan abi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Çok yoğundum abi, kusura bakma. Yanına bir şey içmeye uğrayamadım. Lütfen buyur. Anladım zaten. Baktım bunun geleceği yok, ben geleyim dedim. Nasıl gidiyor? Aynı abi. Bildiğin gibi. Dağlar bizim, ovalar senin hesabı. Biz de durduğumuz yerde duruyoruz sayılmaz.
Eyvallah. Ya seni niye rahatsız ettim Erdem? Dinliyorum abi. Yıllarca uyuşturucuyla mücadelede görev yaptım. Biz vurdukça bunlar azıttı. Tahmin ettim abi. Şu ara uyuşturucu terör örgütlerinin tek kaynağı olarak kaldı. Epeyce sıkışınca iyice azıttılar. Çoluğa çocuğa uyuşturucu satıyorlar. Ne yazık ki. Bu vanayı kesmezsek hem gençlerimiz zehirlenecek hem de terör örgütünün finans gücü büyüyecek. Bahsettiğimiz rakamlar öyle 3-5 milyon değil Erdem. Milyar dolarlar. Sadece son 2 yılda tek bir şehirde imha edilen uyuşturucunun terör örgütlerine getirisi yaklaşık 36 milyar dolar. Düşünsene. Bu parayla tank, tüfek, füze ne isterlerse alabilirler. Evet abi, hem çocuklarımızı zehirliyorlar hem de bundan silah gücü ediniyorlar. Bu işe dur demek için Karabayır çok önemli bir güzergah. Ben bütün gücümle bu işin peşine düştüm Erdem. Sizden de destek bekliyorum. Biraz daha koordineli olmakta fayda var. Yani ben Vali Bey'le konuştum. İstihbarat, siz, biz, kim varsa bir araya gelip şu işe bir bakmak lazım. Bu hepimizin, polis, asker, bütün emniyet güçlerinin sorunu abi. Vatan millet mücadelesi. Biz elimizden ne geliyorsa destek oluruz. Oluyoruz, olmaya da devam edeceğiz. Sen hiç merak etme abi. Gençlerimiz deyince bizde akan sular durur. Çok sağ ol. Zaten şüphe ettiğim için değil. Şöyle bir çayını içip gözündeki o kararlılığı görmek için geldim. Özlemişim kardeşimin bu bakışlarını. Sağ ol abi. Bir çay içelim. Çolak, ne oluyor burada? Nerede Yavuz? Yavuz gitti Sayın Büyükelçim. Nasıl gitti? Nereye gitti? Yardımcımı o şekilde bırakamazdım. Takasa yolladım. Yavuz'u vereceğiz, yardımcımı alacağız. Ne? Salak herif. Böyle bir şeyi benden habersiz nasıl yaparsın? Yavuz'u kullanacaktık. Bütün planlarımın içine ettin. Beni bitirebilecek her şeyi biliyordu o adam. Ben bitersem sen de bitersin Sayın Büyükelçim. Bunu unutma. Ne oldu? Almışlar mı adamı? Alamamışlar Çolak. Adamlarımızın hepsi de ölmüş. Yavuz'u da götürmüşler. Aptal herifler! Çolak. Hiç kimseyi suçlamaya kalkma. Bu sadece senin salaklığın. Bu hareketin bardağı taşıran son damladır. Artık yapayalnızsın. Yalnızsın. Arkanda ben yokum. Sen şu anda itibaren bir hiçsin. Hiçsin sen. Bana uyar. Sayın Büyükelçim. Benimle düşman olmak istersen bana uyar. Ama sakın unutma. Sıradan biri değilim ben. Ve sen beni daha hiç tanımamışsın. Ama çok yakında tanıyacaksın. Ben de sonradan duydum Sayın Büyükelçim. Yanlış yapıyorsun dedim, dinlemedi. Sayın Büyükelçim çok kızacak dedim. Bana ne ondan dedi. Dinletemedim. Ne yapacağız bu herifi peki? Düşünelim efendim. Bir çaresini buluruz. Suyu iyice ısınmıştı zaten.
iş başardınız Erdem. Çolak'ın planladığı canlı yayını engellediniz ve bir numaralı adamını ele geçirdiniz. Artık işleri çok zor. Bu başarınızla birlikte daha çok köşeye sıkışacaklar. Seni ve timini kutluyorum. Sağ olun komutanım. Başarılarınızın devamını dilerim. Hepinizle gurur duyuyorum. Sağ ol! İyi misin Yavuz? Çok iyiyim komutanım. Küçükken babamdan hiç dayak yememiştim. Biraz arayı kapattık. Çolak'ın bir kolunu kestiniz. Sizi gönülden tebrik ederim. Sizinle gurur duyuyorum. Sağ ol! Az kaldı komutanım. Çolak'a dalacağız. Kaçacak delik arayacak. Yerin 7 kat dibine de girse bulup çıkaracağız onu. Çolak'a sıra gelecek. Ama siz şimdi dinlenin. Daha sonra da sizinle konuşacağım başka bir mesele olacak. Komutanım, akşam ocak başında şöyle bütün ekip bir yemek mi yesek? Hem nefeslenmiş oluruz. Yavuz komutanımızın da gitmeden aramıza dönmesi nasip oldu. Bir yemekle kutlasak ha? İyi düşünmüşsünüz. Ben de gelirim. Hadi şimdi de alabilirsiniz. Emredersiniz. Beyler o zaman bir saate ocak başında buluşalım. Ben çok iyi bir yer biliyorum. Hemen ayarlayacağım. Oğlum gittiğimiz bir tek yer var zaten. Neyin şeklini yapıyorsun ki? Etleri ben seçeceğim. Bak. Yani aşık et diyorsun kendine. Ya komutanım, yiyen bir, yemeyen 1000 pişman. O derece. Tamam orada buluşuruz. Bana haber verin. Bahar'la buluşacağım ben. Komutanım ben de bir suyla görüşebilir miyim? Buradaymış hala. Vedalaşamadık o gün. Görüş tabii oğlum. Senin nişanlın o artık. Hadi. Hadi görüşürüz. Beni de kendine aşık et. Alo Yavuz. Bugün beni merak etmedin. Endişelenmeli miyim? Benim tek işim senin için endişelenmek değil, biliyorsun değil mi? Tamam canım. Şaka yaptım kızıma. Yavuz, kusura bakma, zor bir gün geçiriyorum. İyi misin? Neredesin sen? Geleyim hemen. Hastanedeyim. İyiyim, korkulacak bir şey yok. Gelince anlatırım, olur mu? Tamam geliyorum. Nasıl oldu? İyi, uyutuyorlar. Siz sakın üzülmeyin. Sizin yardımınızla bir kişinin hayatı kurtuldu. Safiye'nin de geleceği kurtuldu. Yoksa hapishanelerde çürüyecekti. Tutuklayacak mısınız onu? Mağdur olduğunu biliyoruz. Yani bu illete kendi isteğiyle bulaşmamış. Rehin aldığı kadınla da konuştuk. Şikayetçi oldu tabii. Yok, olmadı. Ne? Kadının oğlu hapishanedeymiş. Uyuşturucu sattığı için. Bu illetin nasıl bir şey olduğunu çok iyi bilirim dedi. Safiye gibi kaç gencin hayatını mahvetmiş oğlu. O da bu şekilde galiba yardım etmek istiyor. Bu bela nasıl bu kadar yayıldı, ben gerçekten anlamıyorum. Doktor hanım, tahmin ettiğinizden daha fazlası var. Biz bunun için gece gündüz çalışıyoruz. Ne kadar kişinin hayatını kurtarırsak o kadar iyi. Ne olacak peki Safiye'ye? Ankara'yla görüştüm. Orada tedavi olması için izin aldım. 2 haftalık bir tedavi olacak. İyileşecek, siz hiç merak etmeyin. Boncuğum. Ya iyi misin? Vallahi çok korktum sana bir şey olacak diye. İyiyim boncuğum, iyiyim. Ya öyle apar topar gittik ama biliyorsun operasyon beklemez. Annemlere ayıp olmadı değil mi? Yok, onlar gittiler. Ama ben gidemedim. Yani seni bırakıp gitmeyi içim yelemedi.
Ama zar zor izin aldım. Yarın döneceğim. İyi boncuğum, iyi yapmışsın. Öyle ya da böyle nişanlandık ya. O bana yeter. Söyle de. Ben nasıl bekleyeceğim seni böyle? Nasıl dayanacağım buna? Su, o ne biçim laf öyle? Bu daha ne ki? Gün gelecek bir ay dönmeyeceğim. Gün gelecek bir şehirden gireceğim, 3 şehir öteden çıkacağım. Sen daha şimdiden söyleneceksen. Biz nasıl evleneceğiz Su? Sen bunları bana mı söylüyorsun? Bana. Ben senin 1 yıl yüzünü görmedim ya. Ses ettin mi? Her gün telefon başında bekledim, arar sesini duyarım diye. Gıkım çıktı mı? Beni istemeye bile gelemedin sen Feyzullah. Kalktık geldik, bir şey dedim mi? Demedim. Çünkü ben asker eşi olmak ne demek öğrendim. Hem de daha olamadan. Ya sadece çok korkuyorum sana bir şey olacak diye. Ya bunu da mı söylemeyeyim? Ya ben seni çok seviyorum. Bu kadarını da mı anlatamayayım ben sana? Boncuğum gel. Ya sen öyle birden şey deyince ben yanlış anladım. Özür dilerim. Tamam ya, neyse. Bu arada ben çok kalamayacağım. Güler ablaya söz verdim, geç kalmayacağım diye. Tamam boncuğum. Ben seni bırakırım, hem ben de bizimkilerin yanına ocak başına geçeceğim. Hı, tamam. Bir tane çay söyle de gitmeden içerim. Tamam prenses. Ama sen ilk önce bir gül bakayım. Bana bakar mısın? Bir gül bakayım. Bir gül. Gülmeyeceğim. Ya sen var ya, sen bak eşeksin. Ya 2 çay alabilir miyiz? Ya. Uzun süre gözümün önünden gitmeyecek. Dünya tatlısı bir kız. Nasıl bu hale geldi kim bilir? Uyuşturucu böyle bir pislik işte. Bataklık gibi içine çekiliyorlar. Safiye gibi buna zorla alıştırılan kaç genç var kim bilir. Yazık bu gençlere. Satan ayrı, kullanan ayrı. Ya ailelerini düşünsene. Annelerini, babalarını. Satanla kullanan da farkında değil ki. Bir hiç uğruna hayatlarını mahvediyorlar. Kazanan olmayan bir ölüm oyunu bu. Sadece sokaktaki gençler ölmüyor. Bu illet yüzünden dağdaki Mehmetçik de şehit oluyor. O kadar haklısın ki. 10 gram ya. 10 gram esrar bile Mehmetçiği hedef alan bir kurşun olarak geri dönüyor. Terörü finanse ediyorlar bundan. Sana gittikçe hayran oluyorum galiba. Şimdi anlıyor musun niye burayı bırakamıyorum? Biliyorum. Belki herkese ulaşamayacağım. Ama kurtarabildiğim kadar insan kurtaracağım. Bunun için her şeyi yapacağım. Evet. Seninle gurur duyuyorum. Bu o kadar iyi geldi ki. O kadar ihtiyacım var ki. Abi etleri atayım mı? Erdem komutanımla Yavuz komutanım nerededir? Çaylak'la konuştum, yoldaymış, geliyor. Yetişirler. Sen atmaya başla. İyi madem. Kişi başı 1'er kilo yeriz değil mi? Her zamanki gibi. Tabii. Yeriz tabii ya. At sen at. Aşık et. Her zaman bulunmuyor değil mi? Ya beyler,
Şu etleri asada usulü mü yapsaydık ha? Asama o. Topçu değil mi o ya? Asado, Keşanlı, asado. Arjantin özgü bir mangal biçimi. Böyle etleri yumuşacık yapıyor, çiğnemeden yutuyorsun o derece yani. Vay arkadaş ya. Karabayır'dayız. Adam Arjantin mangalı dedi, iyi mi? Hiç. Hem bizim kuzumuz danamız neyini etmiyor? Bizim de süt gibi tandırımız var ya. Ya et aynı et, pişirilme şeklinden bahsediyorum. Ne uzattınız be? Süt kuzusu bunlar, süt. Komutanım. Komutanım sen de yersin değil mi? Tabii ya, yeriz. Yeriz. Komutanım, sizin savcılık işi ne oldu? Bilmem. Haber vereceklerdi. Keşke hiç uğraşmasaydın şunlarla. Bıraksaydın da Allah'ından bulsalardı. Ben de pişmanım da artık yapacak bir şey yok. Olan oldu. Neyse bugün sıkmayalım canımızı. Tabaklarda yer açın. Kuzular geliyor beyler. Sonra bizden savaşmamızı bekliyor Çolak Efendi. Artık senden savaşmanı beklemiyorum. Oldu mu? Ha? Ne yapıyorsun sen Çolak? Sıradaki olmak ister misin? Biz açız diyoruz, sen adam vuruyorsun. Şu yemek işini çöz artık. Çözmüyorum. Çözmüyorum! Hep senin yüzünden Sara. Hep senin yüzünden. Çolak! Ne var? Ne istiyorsun? Adamlar aç. Bu yaptıkların doğru değil. Üstüne çekiyorsun herkesi. Doğruyu yanlışı sen mi öğreteceksin bana? Gerekirse evet. Savunmasız birini niye vuruyorsun? Ne yaptı adam sana? Açım dedi sadece. Savunmasız mı? Of, Hacı dede beynini yıkamış herhalde senin. Defol git, hıncımı senden çıkarmayayım. Sinirini kendinden zayıflardan çıkararak rahatlıyorsan çıkar. Ama şunu bil, yanlış yoldasın Çolak. Ne diyorsun lan? Defol git, defol! Rahatladın mı? Ah, buradan da vur. Vursana! İyi laflara bak! Gel! Gel buraya!
Alo. Kimsin? Komutanım. Hayırdır ne oldu? Yanlış numara. Beyler. Biz siz başlamadınız inşallah. Yok komutanım sizi bekledik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oh be. Şimdi masamız şenlendi işte. Abi masa şahane vallahi ya. Hadi doyur bizi. Aşık. Hemen geliyor pişsin komutanım. Sen orayla ilgilen. Ben bunu hallediyorum. Al komutanım. Hangini alayım abi? Hafız'ın biber atsak mı biraz ya? Aşk ellerine sağlık. Vallahi tandır gibi olmuş yumuşacık. Aha. Duy avcı duy. Tandır dedi komutanım. Aha do. Demedi senin gibi. Asado. Komutanım iyi ki geldiniz. Bunlarla çünkü yemek muhabbeti bile yapılmıyor. Komutanım. Siz bize başka bir şeyden bahsedecektiniz. Neydi o? Evet. Karabayır'ı uzun süredir meşgul eden bir illet var arkadaşlar. Uyuşturucu. Gündemimize almamız gerekiyor bu meseleyi. Çok acil. Çok ciddi bir mesele. Ben de Bahar'ın yanından geliyorum komutanım. Bu illetten herkes müzdarip. Senin teröristlerin elinden kurtardığın kız vardı ya, Safiye. Evet komutanım. Teröristler onu zorla uyuşturucuya alıştırmışlar. Bugün krize girmiş. Bir kadını bıçaklıyormuş. Bahar son anda yetişmiş. Komutanım o kız küçücük nasıl kıyarlar ona? Uyuşturucudan bahsediyoruz Karabatak. Herkese her türlü kötülüğü yaptırabilir böyle. Allah'ım çoluğumuzu çocuğumuzu sen koru ya Rabbim. Amin. Buna da dur diyecek bizleriz. Hem gençliğimizi kurtarmalıyız hem de Çolak ve örgütü gibi terör unsurlarının finansmanını kesmeliyiz. Bu dakikadan itibaren bu meseleye çok daha fazla odaklanmamız lazım. Odaklanalım komutanım. Kurutalım şerefsizleri. Karabayır'ın emniyet müdürünü tanıyorsunuz. Kenan Kara. Tanımaz mıyız? Ben adını hep duyuyorum ama... Çok iyi bir insan. Güzel bir adam. Ben tanıyorum komutanım. Mert, yiğit, babacan biri. Evet. Benim de çok sevdiğim bir abim. Bugün benim ziyaretime geldi. Bu meseleyle yakından ilgileniyor. Bir gün gelip ekibiyle beraber sizlere bir sunum yapmak istiyor. Seve seve komutanım. Çok güzel. Eline sağlık. Afiyet olsun.